Chang mun khat a bai ha noi tin. Kanung hin jui un lang. Second Peter bung 1 chang 10 na ka bai ha noi te. Second Peter bung 1 chang 10. Hijeh chun sopite ho nangho, nakikounau le nakilhennau chu kichetsahna dingin kihabol un. Hitichun bol leu chun imatih chan in lhupouvin ati. Second Peter bung 1 chang 10. Hijeh chun sopite ho nangho, nakikounau le nakilhennau chu kichetsahna dingin kihabol un. Hitichun bol leu chun imatih chan in lhupouvin ati. Second Peter bung 1 chang 10. Hijeh chun sopite ho nangho, nakikounau le nakilhennau chu kichetsahna dingin kihabol un. Hitichun bol leu chun imatih chan in lhupouvin ati. Second Peter bung 1 chang 10. Seikhom ute. Second Peter bung 1 chang 10. Hijeh chun sopite ho nangho, nakikounau le nakilhennau chu kichetsahna dingin kihabol un. Hitichun bol leu chun imatih chan in lhupouvin ati. Second Peter bung 1 chang 10. Seikit ute. Second Peter bung 1 chang 10. Hijeh chun sopite ho nangho, nakikounau le nakilhennau chu kichetsahna dingin kihabol un. Hitichun bol leu chun imatih chan in lhupouvin ati. Second Peter bung 1 chang 10. Nangho sisen seithem uvo le. One, two, three. Gollhang hi thum lang lou lai chu. Asam sao khat lang lou lai na. Namin u kahet lou a, nalim u kahet ta chu. Koi koi hung lou ham ti. Gollhang thum tabang. Gollhang ho, tu chunga hung pang sese hi. Nalungthim tah in kigel tauva. Gollhang hinkho sanga khoh jo chu upa hinkho um a. Upa hinkho sanga boi cheh kit chu tehse hinkho um a. Mihem hi tua naboina napoh jou lou ahile, naboina hi na ol be ding hilou chu. Naboina hi hung len be nalai ding chu. Ajeh chu ken ji kanei a, cha kanei chu. Kanaote ho jong aboinauva kapan ding jong hijeng, kachate jong hung ji nei kit nalai ding chu. Kei kahung peh tengle katute jong ji nei be nalai ding chu. Kaboina hi lhom deu deu ding hile pha ding ahi a, kaboina hi len jep jep ding chu. Tu dinmun a na insung napoh jou louva, tu dinmun a nahinkho nasem jou louva le, hung boi jep jep dinga nang nakisem phat ding chu totna hilou ding chu. Hetnau chu na. Hijeh a hi tu hinkho sanga khoh jo, phat hahsa jo, family boina chu hung pun be nalai ding ahi ti chu hen kati chu. Tua hi nungah ho gollhang ho hi kilungset uva chu. Amaho kilungset hi thi chan a dinga aga ti uva sangtah gel. Nungah gollhang ho kilungset chu nupi upa ho dinga jun le e tabang bou. Imacha lou. Nungah gollhang kilungset chu thupi lou chu. Nungah gollhang a chun, iti kilungset un thisan a soikai hon jongle chun, kichen jouva kilungset chu ahilou le, akichai hel ta chu. Nungah pet gollhang pet a kilungset chu thupi lou chu, kichen jouva kilungset chu thupi chu. Hijeh a hi, nathil het ho chu asang pen a nahet ho chu. Keihon, hiche ho chu kakhel ta chu. Na. Tulai gollhang ho hin, toh kasakhao tamtah tah kichoh. Ahivanga hotel a mi chadon avet uva chila val val jeng u. Toh kasakhao atam vanga chu phatchom ahilou. Asunga ima umlou le. Na. Smart jong hol hih tauva. Tua namit beh toh nachoh lhang lhah u chu, hinkho naman khel u le, namit beh u chu natolanga nan kibeh diu. Hilou ham. Chunglanga beh lahdoh a, tolanga beh chu boi mong mong ta. Nabol toh mol le natolanga nan kibeh teng le, suhna ding nahet lou tu. Smart bana chu mat lou bou mata. Gollhang hinkho hi nop nop ma man ding ham ahilou le, ahung lhung ding phat hahsa dinga kigot dam ti chu nangma kilhen ding chu. Hijeh a hi solchah Paul in Timothy henga khu, Timothy, nangma vang gollhang lai, lungtup lungngai a kon in jam in, ati chu. Pathen mi ho thusei ho hi nalungthim in gel tau. Pathen mi ho vision hi nalungthim in nagel tau. Tupet na dingin akisei ho hi dei hih ve ta chun ahinla, tua akisei ho sanga hi khonunga nang dinga pha umlou ding chu. Tu hinkho a ding hilou pi chu kisei hi, ahung lhung ding keuseh kisei hi chu. Hijeh a chu mihem kiti hi tun koiha natoh thanom ding, koimacha natoh thanom lou chu. Hi hai. Natoh nathanom ai. Natoh natha, koimacha natoh athanom lou chu, ithanop jeh a kitong hilou chu. Natoh chu itha asena hile. Athase ho hi ol ahilou pi chu, apuna ahin toh diu chu. Min nom asah lang tah le, aman apuna atoh ding chu. Ajeh chu Pathen in mihem hi natong da akoi hijeh a chu, koima chu toh louva neh na umlou pi chu. Lekha sim thase sese jong chu ol ding hilou pi chu. Ve ta ma. Tun, gollhang ho lekha sim thase ho sese chu. Thase tah a lekha asim uva, a subject uva kona chu mudoh anei lou le, hetthei ding a chun, ama hi BA hisah tong o. BA hi ding, service kimu lou ding. Hiche pa BA service kimu lou pa hi private ojan pansah le chun 2000 lo ding chu. Lhakhat na ijat jat lo am khut pe tang, 70 lhing lou ding chu. 70 lhing lou chu alo ahile. Lhani a talom a sa sel khat kichoh lou lou di chu. Iti kivah di chu. Lhani a sa sel khat choh lou lou di. Na lungthim in khut tang neh le chah ga kikhuh na, hiche dinmun di ho chu ga khut in lang, aman, a hinkho kiman di chu ve le, ni ni a nikho thah a sa sel khat choh jou lou di chu. Ni ni nikho thah a sa sel khat kichoh jou lou mipa, family chu iti kipoh. Totna hilou chu. Hijeh a leiset chunga hi angol ngol chun ahatoh ding, ahatoh toh chun nikho thah lhom ding. Kopi lei bol patep tang. Ahoi sese na joh ding. Akao chacha na kihon ding. Hilou. Ahoi hoi na ngei le akao ho, ahoi lou kon chohdoh. Alu lei bol tang, ahoi sese na joh ding, simi na bu ho khu, na le na ki-at tutu a na kihon ding. Na hinkho chu, nang le nang chu third class a na kisemdoh ding chu na thah sit le. Hijeh a chu fashion bol nom in bol un lang. Kani ne nom in ne uvin lang. Ju don nom in don un lang. Lei na phat chu aman na man nom nom in mang in kati chu. Hijeh a chu Galatia min ama na tutu chu at ding ahi ti chu. Chate hon jong, anu le pan tuition fee apeh hi, iti dola eikipeh peh ham ti chu ahet louva, anu le pa kipana kham a lekha asim louva le, anu le pa sanga ama hung genthei ding chu. Ada ti chu ama ti chu. Leiset chunga hi, mingol hon nom asah u chu. Kho hel lou chu, ahung khahdoh teng leu kichai. Songphel Kholen a khu, Kamkholen kiti hi ngol khat. Pan Kamkholen, ngol ho na hingsan a na pul ka dou ahi. Man nom asah dan. Ka pa tah hi ngol ji ta ve. Nungah beh ka hi a ka pul na dou ham ti chu. Apa chu ngol asah jo chu. Ka pa tah hi ngol ji ta ve. Nungah beh ka hi a ka pul na dou ham ti chu. Ti chu. Mingol ho chu boi mong mong. Tun jong ve ta. Nangho kho a hi MLA pan school foundation building apat ve ta. Hiche a hi building kisahna ding ahi. Head mistri pa khun khaojang akai ding, angle avettoh ding. Post ijat kitum ding. Guni a fit hiti avai, athuh hichan kilai ding. Atetuh ding, alai ding ho sese in khenchi, belcha, tupheng, aman uva alai diu. Amahon choltah alai diu, 150 le 200 kikah lo diu. Patjang kai a, atetuh pan, 500 apat na, 1000 kikah lo ding. A-ol toh pen pa, anikho tha tam pen ding. Aha toh pen pa, anikho tha lhom pen ding. Dih e. Dih, dih chu na. Ipi jeh. Mi jouse hi akiju hi chu. Hijeh a chu, nangol jeh a chu, min 150 a na cho. Ching le chin na nikho tha chu tam ding chu. Kon nang chu nikho tha tam a na sem ding, nang le nang kisem ding bou chu. Hilou. Na insah pan nang nikho tha chu hung hap dan a bol. Chuche. Hijeh hi phat chu iman them a, nikho tha tamna dinga, iman tamna dia ikiman le bou, ei vangphat hi a, ikiman khel le, ei man lhom jeng. Eiho sese cheu hitin, Sumkon press a min gape leu hen, i min u kichoh diu ve. Bhara jong i leu diu, ni khat na 30 thum neipeuvin ti di. Ahinla, aneo a kon a hinkho phatecha mang khat chu, paper khat na kichoi ding, oja pu, lai a sign neibolpeh. Amin naga kichoh di chu. Naga tao ding, kabol man lou ding ahi, ati jongle, phat khat nache kit thotho di chu. Amin sutna dinga chu second khat jong lut lou di chu. Ahivanga hi achadonna dinga 1000 2000 napeh kit di chu. Nang min gajuh lele ta. Koiman achoh lou di chu. Hijeh a hi, nahinkho hi ve in kati. Tun jong, Pathen nabel a, nang khanga lampi umlou le, nacha khang beh hinkho nati lou le, upai nanei lou di chu. Tua jong Manipur a hi, Chief Minister pa Ibobi, achate ni jong Christian ta. Hitobang a hi, ichennau gamsung hi, kisudom uva ta. Sum a asem jongle ajo talou u. Force a abol jongle ajo talou u. Iti semphat ding ti vang uva, asemphat jou lou u ta. Hijeh a hi, Christian hon chance alah uva. Tua hi, kitah tah a natoh a, Pathen phatecha hoa sem ding ti hi target anei u ta. Na inchen jong sum a sem tan. Na inchen jong natoh hahna hin sem tan. Dih le dihlou hin lakhom jeng in lang insung chu hin sem tan. Ahinla, achaina chu Pathen thu banga tilou chu, gaso deh deh lou di chu. Israel chate thusim khu sim tan, Deuteronomy sim le chun. Pathen in hiche Pathen thu chu namit le na kikah a hi nakhai diu. Nabang uva. Abona natah diu, naji nachate nabaihatsah soh kei diu ahi, ti ve. Ahin, hiche Pathen thu chu, nasatah a Pathen thu nasuhboi diu. Pathen thu a chu mihem aboi lou ding le, ama hi ong thol ahilou pi chu. A inchen boi mong mong jo chu. Ana ve tan. Houin najot thei louva, Bible nasim thei louva, taona naman lou teng le nang hi, insunga hi anomsa nahi lou di chu, na inchen boi mong mong di ta. Kidang tai chu. Hijeh a hi, min Pathen asuhmil teng le, amel jeng jong hi, damna mel mang jeng chu. Min Pathen anai teng le, amai jong hi, vah jeng chu. Akikhehna, akikheh chu. Tua jong gollhang hiuva, khangthah nalai uva, namel ho ve nai le. Nadamnau ha, nem a nem ta. Chapa vahmangpa kasei chu la na. Phat amangin, sum amangin, adamna amansah. Nahet diu khat chu tua nadei ho hi, kum 3 jou jongle nadei lou di chu. Tua nadei ho hi, adei a nathi kon le nadei le hel di chu. Thi kona kidei hi nopsahna hilou pi chu. Thi kona kidei hi lhagao huhhingna bou chu. Reverend Pu Hitamot bunga camp kana bol uva chu gollhang khat in counseling a hung panga. Oi japu ken na. Pathen jong kakichat lou, Satan jong kakichat lou, meidil jong kakichat lou, thi di jong kakicha e, ati. Chuchu keiho subject nga dinga ahup lou, hil thei mong mong lou ta. Thi di kicha lou, Pathen kicha lou, Satan kicha lou, meidil kicha lou, ipi kihil doh. Na. Keiho ta chu seipeh di umlou ta. Che tan ti di bou. Ahinla lungset uma kakou lut. Boi, naluchang na ai, nalou. Na oi, na ai, na lou. Na tahsa mun khat cha na lou na, kati le. Tua hi, nangma hi doctor a chen lang, blood cancer ahi, nati le, na thi teitei ding nahet teng le thi ding nakicha de. Nanga natna umlou chu iti thi ding nakichat ding, hilou. Na. Blood cancer ha, liver cancer ha, ahilou va le, ama hi hepatitis C. A liver chu C aphah teng le, ama chu kap khat na 10,000 val kikap ding ta. Tua jong inam sung uva hi, mipa tamtah hin ju ahet lou lai, ju. Tua mi tampi jong hin ju adon. Kani hin che pan, kani hin ne pan jong na chu. Ilah uva jong hi um ding chu. Kani jong hi vannoi leiset a hi, kani gal jong ana um ahi. Mihem khat chu suhmang ding iti a, khantou sah le hel ding ti le, kani ineh doh sah le. Chuchu. A iti a ama chu kido lou ding ta. Mangthah jeng ding. Jilhom hi kani le kanjah masanga chu agam sunga hi sum hah a chu, chang tam a chu. Ahivang hiche laiya mihem ho chate ho hinkho hi damna um intin, miho hinkho hi lekhasim hinkho hin manchah thei tahtah kisem a chu. Tua hi kani kanjah ibol phat uva hi sum aum phat na thingnoi min eito phat tau chu. Hijeh chun sum aum phat na thingnoi mi ho aum phat na chu ichateu nungah hoi sese chu amau ji ding ta. Nungah hoi sese chu meithai ding ahitai tina chu. Ichanu hoi sese chu meithai ding. Hijeh a min Pathen asuhmil teng le ama dinga hi. Proverb min, min Pathen asuhmil teng ama le ama kisuhe suh ahi. Koi nomsa imong tua. Hijeh a chu Pathen a mihem ho hi akile tah a sa chu agam sung jong hi damlou ding. Thingnoi um laisea chu boi, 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 boi jeng ding. Tu jong sepai ho le thinglhanga igam noi golvah, gamvah ho chengse. Peace camp a kona hi akitepnau alhina alah doh doh le. Hilanga thinglhanga ichateu sese hi sagol mang gehna kiman ding. Akithat jong um ding. Sepai ho amaho hi thingnoi apang poi ti jong eihe. Ahivanga chu pang hih jongle alungto a, amin kikoi hijeh a chu ama promotion ahina dinga chu amat thotho ding chu. Ineh diu jong um nalai. Hijeh hin thil hung lhung ding jong tampi hahsatna hung lhung ding jong um nalai ichung uva. Hijeh in igam sung u hi anat bena ding, aboi bena ding jong tampi um nalai. Na umna mun a kona, na chenna a kona, na chenna khosung na vet le na mu lou chu. Themcha khat gampam a konin, na chenna gam le go, na chenna gamkai jong hi khatvei vei pam a kona jong ga ve jiji ta. Uphoh hon, pukhri sung bou chu amu uva, vannoi leiset ahisah dan dan a um jong chu dihlou. Mi itobang ta, mihon ichan apha hita. Hijeh a mihem ho hi, mi kho hi, mi chalo dan jong vet dom dom pha. Nang het seh seh dih hisah hi. Leiset chunga khantou iti teng le communication hi chu. Oh. Khantou iti teng le communication hi chu. Hijeh a chu na khantou nom ahile, khantou hi ichangseh a kikhangtou theilou chu. Na khantou nom ahile, mi se jong na lah a, nang se jong min alah lou le khantou um ngai lou pi chu. Tua school kai chapang sese hon, oja hon alah a khu, ahilou khu la hih bel ipi BA MA pha diu. Hilou. Ama sanga hi hon, ahilna advice abol ho chu, alah jiuva chu, tuna hi. Sang pipi apha, pang, pha uva. Ahil ho sanga sang jo jo mo vai chu. Hijeh in na khantou nom ahile, khantou hi communication hi. Nangin lahna nanei lou le, iti na khantou thei dam? Khantou na thei da, lou jong na bol chu le. Tuna na khantou thei louna hi, na sum man dih lou ahin, na sum man jong na khol phat lou ahile, na man phat nalai ding chu. Dih ai. Dih dih chu na. Na nang dih na sa e. Sum na man dih na e. Ha. Na sum man dih na. Dih lou dih chu na. Adih lou chu, na loipa hinkho ve le chun na het. Na kivoppi pa chu, nang tabang bang. Hijeh hi tu jingkah in, na lungthim tah gel. Pathen phatecha hou ngai. Na het thei na, na thanom na. Na lunglut na na. Nang la, na lunggel itobang tai. Ha. Amasa a na lunggel le, ni ni sunga na lunggel, akikhel um ai. Ama na. Ha. Phat. Aneo pen khat ga sei ing kate. Nangin na dei chu, sam hoi sao dei na. Sam hoi sao hi se lou pi chu na. Hila. Sam hoi sao hi se lou. Sam hoi sao chu adol ta chu, eiho nam mite chu, tucha kisom te kei chu. I custom na vet le na. Ahinla tulai hi aphat le ani den hi i vet na hile. Boina umlou le vang kei poi, boina um popo va gari akichep le, na o teitei di chu. Ipi jeh a na o ding? Sam jeh a na o ding na. Ale na sam na kihoi hi, vannoi a khantou kiti hi, minus ho khang uva hi, plus ho khang uva hi. Plus. Ale na sam kihoi chu minus ahi, nang dinga plus ahi. Na, nang thu thu chu. Ken tha kanei lou chu. Hijeh a chu nahon sa naneh u chu jan la chu. Ken sa kaneh lou chu. Ipi jeh a kaneh lou? Kalolhinna du chu, katahsa a dinga effect ahi jeh a kaneh lou chu. Minus kahi nom lou chu, plus kahi nom chu. Hijeh chu vannoi hi competitive pi chu. Kitetna muna panga, nang le nang minus nakibol a, hilanga success hi ding nati vang chu, jou hi chu. Kalolhinna du tahsa jong kaneh lou chu. Hijeh in, nasam hi nahoisau le, navetda sesen boina seilou ding chu. Nangailu sese cheplhan ati ding chu. Dih e, dih ding chu na. Ale nangailu ho hi nang dinga phajo ham? Khat sei kit ning kate. Nahet theina dingin. Sopipa hung tou a la hung ti mo. Lai chan tou. I neh khompi thei, i chonsetna im ho hi i golpha hai, eiphoh ho joh hi ei dinga phat ahi. Eiphoh ho. Thilse nabol ho, na-impeh ho chun nakivoppi ji chu na. Hilai. Seidoh le nakikhenpi ding. Ahilouleh seidoh le nakivoppi teitei ding. Proverb 18:24. Gol le pai phatah banga kisem, mi sumang thei gol le pai tampi aumin. Amavang gol le pai abang bang hi penpi mong sopi sanga kinaipi jo aume. Gol le pai phatah banga kisem, mi sumang thei gol le pai tampi aumin. Amavang gol le pai abang bang hi ipenpi, isopi sanga eija dinga phajo aume. Kei kum kibahpi, kei sanga chapang ho jong Bible asim uva foreign sapte toh kihe a, adam sunga genthei talou ding ma chu. Nangin nakingaipi nagolpa jeh ahi, na inchen mangthah dam, na inchen khangtou jo dam phaten. Chuche. Eiho chu, ichonsetna, iloipan ei-impi le, eingailu a, kikoi a chu. Na. Aseidoh le, nang tabang uicha, na. Kikhenpi a chu. Idihlouna seidoh a eisosal a, phale eitipa hi eidinga golpha ha, inehpi thei, idonpi thei, ichonsetna ei-impi pa joh hi, eija dinga golpha ham ti hi, chomcha khat gelun kati. Eimihon vang, isuhkhelna, eiselpeh pa joh hi golpha a inei u chu. Hilou hai. Na. Tu jingkah a kasei jong hi, nalah theilou a le, nahinkho hi, tua sanga khangtou lou ding chu. Amavang, kasei hi nalah thei a le, tu nahinkho hilou, nahinkho hi akikhel na um ding chu. Golpha chu hoi joh ham kati. Hijeh a chu pasal hon jong numei ho khun eiga dei bol a na. Akoma itou a, atahsa itlou a, anga eigot jeng ngam nu, akiphal nu chu eingailu. Hijeh a hi aman nang nangailut ham, ahilouleh nang hinkho hi ipi hung ti dam? Samson hi Delilah in aphei akikhapsah ta. Atahsa apumpin Delilah in Samson a dingin a-it poi. Delilah hin Samson hi angailut jeh a atahsa apeh ham? Samson in, kamelmanu Delilah kichepnan kanei e, kasuse. Samson hi nam pumpi khat kihinsona ding ahin, numei khat anga agalutna, ama aga kisuhset pa khu agel pon, amelmanu asuhset in agel e. Delilah asuhset sanga khoh jo ama akisuse e. Delilah chu imacha hilou chu. Agalmi Philistine hi bou chu. Tun, haosa hon, job sum akilah un, in akisah un, gari akichoh un, bank a sum akikoi un, lou akichoh un, chaga genthei ho sum ahom pouve. Haosapun, hiche sum a chu gari achohdoh jouvin, bank a sum tampi kikhoi thei jin, lou lentah, gam lentah akichoh jouvin, ahin, ama akisempha jou poi, ama akisuse ta. In inei a, gam inei a, lou inei a, gari inei a, akisem pha jou lou pa hile iti phachom am? Ama sanga sum thupi jo ham, ama sanga gari thupi jo ham, ama sanga gam chu thupi jo ham? Bible simte, min vannoi pumpi hi nei hen lang, ahinna chan le ipi ti e? Ipi phachom da ham ti. Hilou hai. Pathen thu aloupi dan. Ken Motbung a khu in khat kakisah chu. L shape ma kasah a, foundation kaga bol a na. Hetthei dinga chu in khat kaga sah. Ei ngailu ho, loi ho hung un tin, oi apu. Pama jong kati song tam ahi la. Motbung ti vang va ka song tam a song bung sah thei se. Song peh hoi tah tah hi ka compound khel a ho chu ahin doh. Chang hoi, chang hoi. Ka thum poi, hiche song ho chu. Kija jong ahi poi. Ken ka in hi ahoi a kasah jou lou ding ahi. Ima kanei poi, in hi kicholdo na dinga kakisah got ahi. Hoiya oi pu kor it dam? It ponte. Ahin ka insahna hin kija hilou, kathum lou, kachot lou, kapansah nom poi. In kasah jou tengle mi song tum khat kakoi chu. In sa jou tang katin, ahelou sese nomtah in kichol intin. A insapa hin, ka insahna hin song tum khat kija hilou apang e ti hi sumil ponge. Hijeh in ken kadei hi, mihon eipachatna in hoi asai ti hilouvin, kalungthim a themmo chan hilouvin, lungtheng sel a, lungna tah a kicholdo na dinga chu lhampheng kisun ding kagot joh ahi. Na insahna hi, ti tabang aninga naga kamna, hameng makhong, thingbong khat mi a nala hijongle, hiche insunga, hiche thingbong namu laise chun, nahinkho kicholdo ponte. Hijeh hin, mihon sana dangka sum le pai amu jongle akilah un, akitoh un ahi. Bus chunga conductor hon bhara eilah lou teng kakou jin. Ina, um tala khop. Se, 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 bhara se um talou. Ai, si khai tri bani. Aman ahet lou ahi, ken kahet ahi. Na. Ihet lou jeh a chu, alah sa ihi sa ahi, ama boi lou chu na. Hilou hai. Bhara eilah lou jeh a chu, ihet lou jeh a chu, ama boi lou hel chu. Alah lou pa chu kei kaboi hi chu. Hilou hai. Kija ala hi lai ti kahet jeh a chu. Na. Kaboi nom lou jeh a chu. Um tala khop a. Se, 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 si bhara um talou. Eigi khai tri bani. Nahinkho chu mi ding hilouvin nang dingin kiman in ti hi chu. Oh. Nang dinga apha chun hingin. Ipi dinga nang le nang nakisuboi ham? Hijeh hin. Handyman ho, ihe jousen eitahsan ta. Tua Kaithel man kaga lut. Lunsat sawmill a kache. Nepali khat anganse. Eihet masanga chu athing man tamtah tahsa. Eihet phat na chu. Thing kan kichai a, aman kabat thei. Kanop phat phat le kape thei ta. Ijou isei le khatvei se. Itah isei le khatvei mai ampi ding. Ahivang ihinkho lhumkei a, ichena lampi road nomtah a che ding. Na. Itah isei lou vang khatvei hi mai ampi a um ngai ahi. Na. Ahi, abana vang chu ilampi kihong ata. Hijeh a chu setnan mihem lampi akha in, phatna kitahnan mihem lampi ahong e. Tua hi khat naseipeh inge kate. Nahinkho a hi mi gin, mi ja, mi lolhing nahi nom ahile, na bodyguard hoipen chu nakitahna chu ahi. Nakitahna. Ganja a nakitah lou le, nakitah louna natha ding. Gani a nakitah lou le, gani natha ding. Nakitah le ama kona chu nasodoh ding. Nakitah tah a sa chu in jong na inchen lou ding. Nakitah tah a sa chu nabolna jouse a chu nalosap jeng ding. Hijeh a chu Proverb bung 3 sunga asei chu, tahsan na umna le nakitahna lhaso hih in, ti chu. Tuna jong kei ima kahilou, kalim neocha chu, ahin mihon eigin uva, Oja pu eiti nau hi, hiche kitahna jeh chu. Kitahna chu alhuh teng le, haopu chu imacha hilou ding. Aloi khat dinga jong chu nuijat umtah asei lah thei hitalou ding. Aji dinga jong imacha hitalou ding. Acha dinga jong imacha hitalou ding. Anu le apa dinga jong imacha hilou ding ta. Na. Dih e. Dih, dih chu na. Tu sunga ni thum sung kema napanna jong hi kitahna nalhaso jeh a. Hijeh in. Tun, ihinkho gasei inge vetau. Tua hi, leiset chunga hi, jan a kasei ta, min cosmetic thil, mit a mu thei, kol a ja thei. Anom, ahaosatna ding, loupina ding, minthanna ding adel chu. Miho hin abailam a sei dinga chu hiche hi chu adel chu, sum hi bou chu. Ipi adalhah uve, hiche khu adel uva ahile, hiche hi adalhah u chu. Hiche adalhah uva, hiche hi anei uva le, hiche adalhah phat uva, hiche anei vang uva, boi uva ta. Dih ai, dih hai. Dih, dih chu na. Pathen thu kidalhah a, leiset thil kidel ai chu na. Hijeh a chu boilou ding nanop le, Bible a nakile kit ding ahi. Hijeh a chu Pathen in Israel nam mite dinga chu, hiche hi apeh hi chu Bible hi, thusom ana peh chu. Aboilouna diuva apeh chu. Hiche adalhah phat phat le boi uva, gam khat, jat khat soh a lut jiji uva chu. Mi chu Bible toh akikhen gamlhat le boi jing. Hijeh a chu Pathen in mihem hi itobang hi ahetna. Nang nakihet sanga Pathen in nang nahet chet joh ahi chu. Hijeh a Pathen in Mosi hi akou chu Egypt ma hi aga kou ana. Ama meikong a hung kilah le kelngoi chinna ahi. Mosi in aga vet got le, Mosi, nadinna mun chu mun theng ahi, nakeng chot surin. Akeng chot asuhna aga vet le meikong. Avet le hambol a chu kajong kalou. O hung ging a chu chan sei. Mosi, nangma nache ding, kamite hi Egypt ma pona Canaan gam a napui ding ahi. Mosi in, Pathen, keima lei o kahi, gam o kahi. Pharaoh a kona hung jamdoh kahi. Pharaoh angsunga chu kache le, iti chu Pharaoh lengpa chun eitahsan mong mong dam. Hijeh a chu Egypt mipa hin thatna. Lengpa angsunga kona hung jam kei iti dan a chu, hiche Egypt gam a chu kache kit dam. Pathen in Mosi, nangman Egypt mipa natha a, nangma Egypt mite Pharaoh chanu chapa a kisim nahi ti chan chu nakihetna. Kei hi kamoh kahi ti hi nahet ahi. Ken vang nangma hi nanu sunga ahalhal a kajopmat nahita. Keima nanu naobu sunga nangma hi kahet nahita, ati. Hetthei nai. Na. Nangin nalei oh, nakam oh, Egypt mipa natha le, Pharaoh chanu nakivahchan nahet ahin, ken vang nanu oi sunga kahet nahitai. Nahetchen keiman nang hi kasol nahi ati chu. Nang nakihet chet sanga ken nang kahet chet jo ahi. Nathem be naching ata kasol hipoi ti chu na. Nalungthim tah gel. Hijeh a chu, nakhut a nachoi chu ipi ham atile aman mol maimai ahi. Tol asep lha te, aseh lha le, gul soh ta. Atenggol neipa jam a chu. Mosi jam hih in, gul chu mei aman in, amat le tenggol soh kit. Akhut a achoi jong ipi hi ahet lou hi bou chu Mosi chu. Ahinla Pathen in Mosi a hin leadership quality aume ti ahet chu. Ahet bang bang a ve ta ti, amite ahin lamkai le. Achonset lai tah uva khu, aman ipi asei tai. Hiche mite hi kasuhmang hel le til Pathen in. Amaho chonset hi nangaidam lou ding ahile, vana kamin, hinna lekhabu a kamin chu noimang ta, ati chu. Hijeh a chu leadership akisei teng le Mosi, leader masapen jong, alhingpen jong ahina chu. Amite suhkhel akingaidam lou ding ahile, kamin hinna lekhabu a chu kah jo, ati chu. Ti chu leader a fit nai. Ama kihet sanga Pathen in Mosi ahet chet jo. Ti chu nangho chengse themcha khat thu masa kasei nom chu. Hijeh a hi, hiche Bible a hi kile kit in houbung la. Hung in lamlui lam dih hung jot kit in. Hinna kotpi Jesu ahung lut loi jin, lungdam selin na kouve nang Jesun, lhacham kit talou ding nang akoma. Phatechan Pathen thu hi nasuto ta. Kidang ahi chu, tu hapta lhung kei hin kimang jongle hen kasei jeng ding chu. Pathen phatna hi seijou hoi hilou chu na. Khatvei bonchan ga ding u tina. Chol thim tave ta hen a. Khut domsang ga kijih u le. Kijih u, kijih u. Tou cha khe cha ha cha. I Bible chang u chu ga sim kit u hita. Second Peter bung 1 chang 10. Hijeh chun sopite ho nangho, nakikounau le nakilhennau chu kichetsahna dingin kihabol in. Hitichun bol leu chun imatih chan in lhu pouvin ati. Second Peter bung 1 chang 10. Kipa me tou taute. In chenna ding hintin, lekha simna ding hintin, Pathen houna ding hijongle, akhatna chu kitahna hi. Kitahna beiya in chen chu. Aloi agol ho dinga phachom a, aji acha dinga phachom theilou. Mi kitah lou kiti chu. Aloi agol ho dinga phachom. Adeh a, ajoh ho dinga phachom. Ama ji ama cha vang kap kap jeng ding chu. Hijeh a hi Pathen a phaten kile. Pha nasang e. Na. Tuna hi, na thusim ho, na nu na pa u ka het u hi nalai le, phache ti chu. Na dinmun ho kicheh tah a ka het hile. Ajeh a i simdoh got u Bible chang a chun lut hite a. Matthew sut Kipana Thupha, bung 4 chang 1 na pat in, chang 11 chan in simdoh ing katin. Christian hinkhoa lhepna dan thum ho sei tauvite. Tahsan hinkho, jan hi Pathen henga thulhuh i semun. Christian hinkho hin pan ding hita jeh un. Satan in Jesu alhep phat a chang 1 na pat in, chang 11 chan. Chang 1 na. Hichun Jesu Diabol lhep phat a ma um dingin, gamthip a lhagao puitouvin aum tan ahi. Chang 2 chu in, ni 40 le jan 40, an ngol a aum jouvin, agil akel tan ahi. Chang 3. Chuin apatep pa chu ahenga ahungin ajah a, Nangma Pathen chapa nahile, hiche song ho hi changlhah sona dingin thupen, ati. Chang 4. Ahin aman adonbut in, mihem changlhah jenga hinglou ding ahi. Pathen kamsunga kona thupot chengse a bou hing ding ahi tin akisun e. Chang 5. Chuphat in Diabol in ama chu khopi theng lama apuijin, Pathen houin tingvum a chun adinsah in ajah a, Pathen chapa nahile nangma kilehlha jengin, ijeh inem itile aman nangma chungchang a vantil ho thupen tin, amahon akhut uva nadop ding ahi. Achuti loule songa nakeng kisuhkhah in ati, ati. Jesun Pakai Pathen patep hih in, hiti jong hin akisun e, ati. Diabol in ama molsang tah